Then there is certainly a lot of distractions in the scriptures, ci. Lai Siangtho sungah ayong thu i pian nading, ayong nauh nading, lungsim nawngkai nading tam mahmah kha ding ahi ve maw lawm, ci, ci ve. Cihnopna Lai Siangtho sungah genkholhna tam mahmah cihna hi maw. Lai Siangtho pen a kigelhzia tampi tak, nam tampi tak hi inah, tangthu zong om, genkholhna zong om, kabia pongsan a kigelh zong om. Tua khit teh pawlkhatte hih bang dana thupiang kigelh, pawlkhatte sawlna, pawlkhatte zotna, pawlkhatte hanthotna, pawlkhatte taina, hilhna, cih bang dan inah Mangten genre ci inah, piantit pau pan hong pai hi in genre. Ei pau ngel inah gelh lehang genre maw, genre, genre kici maw, genre. Tua bang dan inah, sapi a miu a sa ci kalte maw, sapi a miu a sa, genre. Tua pen tampi tak om in tuate lakah prophecy a kici prophetic writings pen tam mahmah hi ci. Tua ahih maninah ken ka thuhilhnate ah hih genkholhnate hilh ngei vet keng i cih mawk leh Lai Siangtho sungah tampi tak a nusia a hilh lo. Lai Siangtho ka simte hih genkholhna lamte kamsannate ken sim ngei keng cih Lai Siangtho i sim pen a veka sim lo cihna hi inah Lai Siangtho sungah tampi tak om hi. Thuciam Lui sungah OT sungah maw, prophecy pen 28.5% hi. Tam mahmah ahi ve, seh li suah seh khat val ahi ve, mawk peuhmah. Piancil sung nangawn ah zong om khol khin hi ve, genkholhna. Gentehna in Abraham tungah, Piancilna lian 12 sungah, minam lian in hong bawl ning, cih khawng. Aw, mi tampite ading thupha hi ni teh, cih khawng. Nang hong bawlsiate, bawlsia ding cih khawng. Tuate nangawn, tangthu sungah thute nangawn. Tua bang dan inah, genkholhna mah na kihel inah. New Testament leuleu ah, NT ah, prophecy pen 21. Amah hoih takah tua sitset hi inah. Hih bang bek phial nasepa nei uh hi mai inah hihte inah. Mark Hitchcock a cihpa laibu pana kong hilh hi maw. Mark Hitchcock. Hih pa i laibu The End, A Complete Overview of Bible Prophecy and the End of Days cih laibu maw. A tawpna cih te bang ei a. Lai Siangtho sungah prophecy te le ni nunung a huampi a etna cih a man laibu khat, hoih mahmah khat na gelh inah, tua sung pana kong lak hi inah. Thuciam Lui sungah 28.5%, Thuciam Thak sungah 21.5%, Lai Siangtho sung buppi ah, Bible ah, ci ni, Bible ah 27% hi ei. Prophecy, genkholhna. Tua ahih maninah seh li suah seh khat val pen a piang nai lote genkholhna hi inah. Tuate, hih tengah genkholhna a kicite lakah zong tu huna a piang khinta zong om hi ei maw. Gentehna Topa Jesu suah nading tawh kisai a kigente bang a veka tangtung khin. Lai Siangtho pen Pasian kammal hi cih a kilatna, Mangte pau leng, a thauh a tha. Mangte pau leng evidence, Kawlte pau leng a thauh a tha ci ni maw, evidence. Tampi li le nga bang a gen ding hi leng, a thupi penpen a kinial thei vet lo pen bang hiam cih leh, genkholhnate tangtung. Kuamah Lai Siangtho, kuamah laibu dangte a tua ci khat zong om lo. Lai Siangtho pen a kigen bangbang lian a tangtung inah, up loh zah dinga a tisei a tangtung, detail a tangtung a, a lamdang dan. Tua pen apologies a kici, Lai Siangtho Pasian kammal hi, Pasian om hi, Jesu Khazih pen Pasian hi cih dan. Lai Siangtho sunga i upna thugil, thu laigilte a hu, a hilh mi pawlkhat om inah, a si khin C.S. Lewis te khawng, tu laitaka nungta lai California ah Josh McDowell te pa ta, Josh McDowell le Sean McDowell a pa tau hi in ah, cihte a kipan mi minthang tampi tak om in tuate lakah Josh McDowell in ah, More Than a Carpenter a kici, Topa Jesu pen lettama sia mawkmawk ciang hi kei cih laibu khat gelh in, sa het lo padikdek in Yoshina ah zong kizaih in ah, awngmian mahmah, bang hang hiam cih leh hoih lua ahih ciangah maw, Will the real Messiah please stand up cih thulu, chapter thulu khat bang om ahi. Messiah takpi pen hehpihna tong ding dih ve le, ci zen in ah, ei lak bangah Messiah hi leng maw. Aman koici gen hiam cih leh, kei pen California teng in, ka tenna khua pen La Mirada, tua khit teh ka lampi pen uh tua, ka inn nambat tua, tuate California, United States of America, leitung mun khat peuhpeuh pan la in kikhak leh hong paipai, hong paipai in ka sa daih hong sung hong tung lian hi ci ve. Kei tenan ei Kawlgam pan bangin laikhak leng, India pan bangin laikhak leng pai in ah, oh, hih pen America, USA hi ve ci, USA lam pai ding lakah kikoih. Tua ci USA tun ciangah, oh, hih pen CA ci te California hi e. Maw, Oregon khawng hi lo, Washington khawng hi lo, Baltimore lam, Pennsylvania lam zong hi lo, CA a koih. Tua khua a tun tak ciang, tua khua lam hi ei, tua khua a tun ciangah tua lampi hi ei, tua lampi a tun tak ciang tua inn nambat hi ei cia. Hih bang dana, i ci dana, i ci dana pai, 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 a tawpna amau inn tung lian ahi ve. Tua bang lian mah a Lai Siangtho sungah Topa Jesu tawh kisai gen kholhnate pen kihaihaih, kihaihaih, kihaihaih in ah, a tawpna ah Mary sung pana Kha Siangtho gaisak Joseph tawh, Joseph pen a pa bangah kingaihsun, Mary tapa Jesu ci a tangtung. Tua pen, Will the real Messiah please stand up? Messiah taktak na mu leng ding dih ve ua leh, ci se in ah man through. Bang ci a khangno, tua khangthakte nopsak ding dana gelh in ah, zang nop peuhmah ahi ve. Topa Jesu tawh kisai genkholhna 60 kim bang pen a kigen bang lianin tangtung hi ci ve. Gentehna in Bethlehem a suak ding cih khawng, nungak sung pan piang ding cih khawng, tuate sihna bang ci a guh kikuai tan lo ding cih khawng, tui ka duh hi a dangtak ding, tui ka duh hi ci ding cih khawng a kipan tampi tak. Tua khempeuh lakah a baih penpen ding giat, 60 le tua khit takteh a thu mah a kigen veve, direct a kigen le lo 230 bang om ci ve man. Tua lakah hih teng giat peuhmah baih pen inteh ci din zangdawh ding in ah, mi khat a bulh ding. Gentehna in ah, mi khut lum a, mi thahsa a si Abraham Lincoln zong, Bogyoke Aung San zong ci dan in ah, khat peuh ah bulh dingin hih lehang, mi khat ah tua giat teng, tua 66, 233 cih bang hi lo, giat bekbek a tangtun nading a haksat dan ding ci ve man. A haksat dan ding cin tua tin ah, tua a lakna pen kua hiam cih leh Peter Stoner a kici, nidang a Science Speaks a kici laibu khat a gelhpa tuatna pan a la ahi ve. Mangkam in science of probability kici in ah, Kawlten ဖြစ်နိုင်ခြေဆင်ခြေ ci mah, logic hi, philosophy, ဖြစ်နိုင်ခြေဆင်ခြေ. Gentehna in ah, tu laitak bang i huan khawngah uiphuk khawng ham pian kitkit le kinuam mahmah ahi ve maw. Ei, guah nai in ci ei ci. Uiphuk khawng ham kei in ah, guah hong zu takpi. Ka tak khat ve uiphuk khawng ham in guah zu hiau lo ahi ve. Uiphuk khawng ham kei mah viau zal in bang ca hih meiteng theng kik mawk a ci kei. Uiphuk bangzah vei a ham teh guah zu takpi. Nupi papi pawlkhatte in ah, guah nai ta dih ve, ka thagui na lo peuhmah ve tu teng ci pian no. Guah hong zu takpi sawt lo a, thagui bang na kei in guah zong zu khol hiau lo thei. Bangzah vei kituak hiam cih, tua pen science of probability kici in ah, teipan la hi, logic hi in ah, tua pen pilna branch khat ahi ve. Tua Peter Stoner in ah, Topa Jesu tawh kisai gentehna nam giat, mal giat a baih penpen ding. Gentehna Topa Jesu in ah bang tua a tangtun theihtheih nang a, tui ka duh hi, ka dangtak hi a ci na li ve. Khat bang haksa peuhmah ding a, tua le dang sagih teng a baih theithei ding. Gentehna Bethlehem a suak ding cih khawng peuhmah amah control thei lo, amah thu theih ma a, a piang hi ta ahih ciang a maw, naungek a pianna. Tua bang dan giat bekbek la ding in ah, mi khat ah bulh ding ci leng bangzah in haksa ding hiam cih a tuatna. Peter Stoner a Science Speaks, American Scientific Affiliation President pa in ah, science of probability ni pinya tawh kisit in ah hih pen science tawh kituak hi ci in ah ka thauhkhan hi ci a min thuh ngiat ahi ve tua laibu Science Speaks. Sim tha lo phuai peuhmah e. In tua sungah aman bang ci gen hiam cih leh, prophecy giat bekbek mi khat ah a tangtun nading, mi bangzah kisam ding hi maw, mi bangzah ciangin ah khat tawh kituak zenzen ding hiam cih pen. Mangten 10 to the power 17 ci-in ah. 10 nungah khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. Khat le nih le thum le li le nga le guk le sagih. Bem bekbek 17 kibehlap. I ci et leng bangmah khol lo na sak uh leh tongya i tambu pen lamdang lua e ve. Tongya pen gawm le hang khang lo. Khat le bem gawm leng khat mah hi. Ahi hang tul le bem khangsak leng bem suak kau hiau zen hi. Bem vei khangsak hi mawk cia bem hi lian. A tul pen in thu nei nawn vet lo e. Tensia a lamdan da. Tua ciangah 10 nungah bem khat behlap cin 100 hin, 100 nungah khat tul, tul nungah tul sawm, teng khat, teng sawm, teng za, teng tul. Ai a nunglamte bem 17 te nak tam lo peuhmah hi ve. Tua nambat pen tam cih taka tam. Mi tua zah a omte mi khatah hih giat tung thei kha tangtung kituak kha thei ding hi ci ve. A tuatna. American Scientific Affiliation kipawlna pi a president pa i roih taka sit inah science tawh kituak hi ci a min a thuh ngiat hi ei, kuamah pau theih loh na ding. Tua pen a man Peter Stona in bang ci gen hiam cih leh hih 11 nunga 10 to the power 17, bem 17 kigawm pen i tel nadingin ci ve. America gamah sumtang zang sem mawk uh inah puan bang i sawpte ni dongin public laundry te ah, mat tangtang nga kithun e, pek khat le mat khat maw. Mat tangtang nga phek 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 wash ci leng peipah nuainuai kia inah tua a sawp hi inah. Mat nei uh ei, pek khat tang zong nei, hamu zong nei ei maw. Tuate penny cin pia khat tang zong nei ei, san kelkal inah. Tua khitteh dime cin pia 10 tang, nickel kha a siang kilkel nei uh ahi ve. Tua pen a tang neu penpen ahi ve. Tua American a cuisih dime te mal hizah suah ding. Dime pia 10 tang a neu penpen ahih cianga mal hizah la ding. 10 nunga mal bem 17 kibehlap zah la ding. Tua pen America gama Texas pine ah phah ding ci. Texas pine pen i theih ding Kawlgam sang kol zaw deuh ahi ve. Kawlgam sang. Ai ke Kawlgam a phah ding ci mai ni, kikim pian dektak ahi te maw. Pi 2 sah ding hi ci ve. A tam dan ding. Pi 2, 2 feet deep. Miuhmeuh. Maw, kiphah miuhmeuh ding. Tua lakah tang khat la ding inah makka tawh ciamteh ding. Tua ciangah fiu sa lawn ding a gamla theithei ah. Tua ciangah hoih piang pai sin aw ci ding, mai-ah kai ding inah a mit tunsak ding, pei velvel ding. Zong o ci ding. Mah zong kawhtawng pana paito thuapthuap ding inah, Mawlamiai khawng tawnto ding inah, Siangam khawng, Putau khawng paito ding mu lo. Hong kileh kik ding Pangmual dong, tua pan hong pai ding, kileh kawikawi ding. Tua i lot mang pen pi 2 a thuk sumtang bekbek a om miumeu lakah tang khat bekbek pen. Tua pen mun khat a tun ciangah ei hiah om ei hong ci dingin mu ding. Nang mu hak di ven maw, zuau bang pia le. Tua sang haksa zaw lai hi ci ve, tua nau. Prophecy giat bekbek hi e. Topa i sut tawh kisai genkholhna a kician sinsen 60 lakah giat bekbek a baih penpen ding giat i ten. Tua ciang i ngaihsun ngei khol kei ven, Topa Jesu tawh kisai genkholhna tua zah ahi bang liana a gaina a kipan a sih, a kivui, a thawhkik. Late 46 tang 10na ah, han sungah a muatin nong nusia kei hi maw. 46 tang 10na simsim lo le hoih pena. Tang 10na ina. Oh, mi tia di maw, okay, khol deuh. Sorry. Bang khat hi e. Acts 2 en ni maw, Acts 2 en ziau ni e. Peter thuhilhna ah koi pan a lak hiam cih leh, simsim na le tua maw. Acts, Sawltakte tangthu a lian 2, a neu 26. Oh, sorry. 27 hi e. Hei, tua mun ciang ci ni, thawhkikna. Tua ciang dong a gai a kipan, Kha Siangtho in a gaisak a kipan in ah, a kivuina nangawn mihaute han a kivui ding cih, a kikhailupna migilote a kikhailum ding cih dong a vekpi a, a kigen khempeuh a baih penpen ding giat teng dingin tua hi leh, dena i gen Kawlgam maitang dimin pi 2 thuk ci dia, pi 2 sah ci dia, sumtang a neu mahmah i khut mekawk dawn cia khawng pha ding ahi ve. Tua phah miumeu din tua lakah khat i muh nading haksa mahmah ding, tua sang haksa zaw lai ding hi ci ahi ve. Maw? Tua cianga Topa Jesu tawh kisai genkholhna hong pai masak ding ci ni, hong pai masak first coming tawh kisai genkholhna a kigen khempeuh tua banga ahi bang lianah a tangtunna in ah, nambat khat, amah pen hong kikamciam Messiah, honpa tanpa ahihna, Pasian tapa ahihna. A nihna thupi mahmah, Lai Siangtho Pasian kammal hi na cih theihna bang hiam cih leh fulfill prophecy. Genkholhnate tangtung ngiat. Kua Buddha, kua Hindu, kua Muslim, kua Shinto, mate, kua Confucius, kua mah Lai Siangthote tua bang genkholhna om in tua bang tangtung cih peuhmah om ngei lo hi. Ei Lai Siangtho banga bang hang hiam cih leh, ei Lai Siangtho tua zah a genkholhna tam a 27% bang. Tua zah a genkholhnate a tangtunna pen a dang hi lo in ah, Pasian pen a kipat a kipan in ah a tawp dong a gelkholpa, thuneipa, a gen banga a tangtungsak zopa hi ngiat hi cih tuni in ah gen nuam hi a. Tua khit ciangin ah Topa hong paikik nading tawh kisai en le hang. Topa hong paikikna tawh kisai in ah, hong pai masak, mihing a hong piang a, eite mawhna tanga sihna a thuakna ding tawh kisai genkholhna khat a om simin ah, hong paikik nading genkholhna giat ta om hi ci. Tua zah kikhai maw? Eight times. Khatvei hong pai masak nading a kigen simin ah giat vei, a zah giat hong paikik nading kigen hi ci zen hi ve aw. Tua ciang tua i et ding, i mailamah, hun nunung i cih, ei pen hun nunungah om hi ta i cianga, Lai Siangtho sungah hun nunungah om teng kici i cianga maw, Timote sungah. Tua huna om mite a dingin ah, bangci bangin ah i mai-ah bangteng om hiam cih Lai Siangtho sungah genkholhna tungtawnin ah lungmuanhuai zia. Tua ciangin ah Thuciam Thak bu 27 lakah, bu 27 lakah, bu 23 in ah Topa Jesu hong paikik nading thu gen ngiat hi ci. A kigen lohna bu li bek om. Bangteng hiam nong cih leh kei zong thei tuan keng ei maw. Hitchcock, Mark laibu pana kong lak hi in ah, a laibu sungah tua bu teng, tua bu teng zong ci semsem khol kei in a man ngaihsut phat ngel in om in cin. Gospel bute bang a kigen kim pha mahmah ci leng hong paikik nading. Koi bu pen lian ai diam, laikhakte sung khawng hi kha ngel in cin maw. Philemon cihte pawl a bel om lian lo hi ci ve maw, Topa Jesu hong paikik nading kigenna maw. Titu bang a bel om lua, Titu lian 2 neu 13 mate, hi lo hia? A omna le. Titu a om mate. Oi, ping simsim aw le, Titu. Titu ci na ua no, hi lamah Titus ci na ua. Titus, Timote masa, Timote nihna, Titu, Philemon. Ei. A lian 2 neu 13. A lian eite Pasian le Honpa Jesu Khazih minthanna tawh a hong kilat ding lametna thupha ngakin i om hi. Ei, a lian eite Pasian le i Honpa Jesu Khazih hong kilat ni, minthanna tawh hong kilat ni ding maw, ngakin ah i om hi. Titu bang a zong kigen ahi ve. Tuate kigen lian lohna pen Philemon a kigen kei in teh, a dang Hebrews a la kigen lua. Ci le thei kha ngei. 23 ah kigen ci. Tua khit ciangin ah Thuciam Lui sungah 1527, OT sungah 1527 vei maw. Oh, verse hi, verse maw, verses. In ah Topa Jesu hong pai kik ding na gen khol ngiat. A nente i tel mahmah ding in ah Topa Jesu hong pai kikna i cih pen khen nih kisuah in maw, tua pen i tel mahmah ding. Rapture le second coming i cih seisei pen maw. I neu a kipan a Mangkam thei tawh thei lo tawh second coming i cih seisei nong zin pen. Tua pen a nih a kigawm hi, hi a kigen. A tamzaw in ah Thuciam Lui ah bel 1527 vei kigen a, rapture bel khat vei zong pha lo. Thuciam Lui ah rapture khat vei zong kigen lo. A hang na thei uh hia? Rapture i cih pen pawlpi hun sungah thu um mite a kilaktoh nading hi in ah, Thuciam Lui ah pawlpi thu khat vei zong kigen lo. Kigen kikeuh lo. Topa Jesu nangawn in tawm khat lep in haiang gen taktak khol lo. Ahi ve. A gen dinga kiseh pen kua hiam cih leh Paul. Paul ahi ve. Topa Jesu in ah hih pawl, hih suangpi tung ka pawlpi ka lam ding hi ci. Tua ciang gen. Tua khit takte a lian 18 ah, Mate lian 16 ci leng maw, a neu 16, 17. 18 ah pawlpi sung discipline. Mi khat ei tung khialh leh va pai khenkhen lawm hong tua cih mawk ci, khasia kei veng aw ci. Aw hi mawkmawk, thu mi ngei lawm maisak uh, khial mai ngei hong cih leh pha. Hong cih kei leh nih le thum tawh pai ding in ah a mawhna lak ding. Hong maisak kei leh pawlpi mai a pulak ding. Hih sanggampa in ah tua bang tua bang in ah hong tai in ah, kei guakin ka gen hong mang kei, ka lawm ka gual tua teng tua teng, upa tuate gen le sia tua, tua pa tawh ka pai hong mang kei ci ding in ah, pawlpi mai a kisik nop kei leh Gentile te khat bang, siahdongte khat bang a, thu um lo mi khat bang a ngaihsun ding. Pawlpi khalna, khalna pia ding. Tua tengah Topa Jesu in pawlpi thu gen lai. Tua khit maw, tua khit. Mate 24, 25 khawng a Topa Jesu thu gen khempeuh pawlkhat ten ei a ding dan khawng a gen kaka kei mawk in ah, pawlpi thu pha nawn vet lo, a tawp dong pha nawn lo hi. Mate 28 ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min in na baptize un a cihna tu hun a i zat ding thu hong gen bek in ah, lo gentehna nungak pil nga le nungak hai nga bang pawlkhat ten ah, tua sathau pen namgimtui a cih pen Kha Siangtho a cihna hi in ah, tuni nungak hai ngate hi lo, nungak pil ngate hih nadingin Kha Siangtho i neih kul hi, pianthak kul hi. Man mahmah napi in ah hiang tua tengah kigente ei hi lo. Ei hi lo. Maw, na ngai vo, ei hi lo. Bang hang? Mopi pang pai ta e cih ciang a mei uh vak a, a zui uh hi in, amau mo hi lo ve. Amau tua mopawi a uap ding, a zo ding a pai uh ahi ve. Ei a mo hi ve hang, ei hong kipi ding hi ve. Aw, ei a mo hi ve. Tua hi. Tua khit teh, tuu le keel thukhenna. Ka tuute ziat lamah hong ci ding, ci la khat bang om na si, sia T.S. Khaite sak. Hong ci het lo ding hi. Tuu le keel thukhenna mai khawng ding mahmah lo ding hi a ngei. Ei a hi lo. Maw, ei a ding hi lo. Minamte ci ngiat e, minamte thu kikhen ding. Gimna lianpi hun bei dingin kum 1000 manna hong kipat ding takte kua teng kum 1000 manna ah minamte sung pan Jew ahi lo. Kum 1000 manna sungah lut kha ding hiam, kihel kha ding hiam cih thukhenna hi in ah. Tua lai-ah, a ding den dan ding peuh a pawlkhatte in ah kingaihsun in ah, a tuute pen a ziat lamah, Topa nopsakna, a keelte pen a vei lamah, leipian ma va, dawimangpa le a vantung mite ding a kibawl. Maw, meilipi sungah pai un kici ding in ah. Tua nite bel, a tuute i hih ding thupi mahmah hi, uthuai mahmah ding hi khawng ci damdam in ah. Pastor pawlkhat bang sermon khawng pia kei mawk ahi ve. Lai Siangtho i tel loh bel na mahmah sam hi maw, i ci zek kei ahi ve. Ei a ding hi lo. Gentile a nungta laite thu kikhen ding tua hun teh. Ei hi lo. Ei zenzen pen tua ma kum 7 lai-in kilato khin dih ven rapture ah. A om phiuphiau khin dih ve hang. Aw, tua ciangah a time lai mahmah, bang hun a bang piang a cih pen tu tungah tel cih taka tel ding, tampi tak gen lo kei ni, ni gen taktak ciangin ah tel mahmah dingin ah. Lai Siangtho i simte zong, aw, Mate 24, 25, Luka 21, Marku 13, i teng peuhmah ei a ding hi lo. A mi khawn mahmah thum a kidongte Topa Jesu in a dawnna ah Jerusalem khuapi le biakinnpi le hong pai kik nading thu ahih cianga, ei biakinn tawh kisai lo, ei Jerusalem tawh kisai lo. Tua a kisai mite dot a dawnna hi in ei a ding hi lo. Ei pen rapture ah hong kilato ding. Tua rapture pen, tua i gen masak den cia i gen masak penpen ding laktohna. Topa Jesu hong paina a masa pen. Tua kum 7 khit teh second coming hong pai ding. Tua i tel mahmah ding nakpi tak thupi hi maw. La nangawn ah ka tuute zia lamah hong ci ding ci kei in ah, a pongpong ah, la pen thu hi in ah, thu pen la hi in ah, zan a i cihna thei lai hi. Ka pa aw, ka pa i cih mah tawh. Topa Jesu in ka pa aw, ka pa aw, bang hang taisan na hiam ci kei mawk leh, mawhna lomsuak nai lo, eite hong tan nai lo, hong hon nai lo, mawhna haidawn nai lo, mawhna bukkhuk nai lo, mawhna mawhlawh tawi nai lo hi mawk ahi ve. Ahi hang ka Pasian, ka Pasian a cih vangvang kei ciang a, ei munah ding lian, Pasian tapa munah ding nawn lo in mawh nei mite munah ding hi cih pen kitel mahmah hi ve. A mal, kammalte mahmah zong thupi mahmah hi. Lai Siangtho la bang a i phuahte, i sakte. Tuate i la sung bang a zong gentehna in ah la bu ah om hia? Om mate. Hia, mai ah om hia, mai venvante hi mate. Ken khat hong mang khat ning e. Rock of Ages, cleft for me. Kitna number e. Rock of Ages. 265. Kia ding tam, khang suangpi, Rock of Ages cleft for me. A tawpna ah, ka nuntak lai hi ta leh, ka sih laitak hi ta leh, theih loh gam ka kah ciang zong, thukhenna mai kong tun dong, kei tang kitam suangpi aw, nangma sung hong belsak aw. Ci ve mah. Man lo hi a taktak in. Reformed Presbyterian Pastor Augustus Toplady i phuah hi na. Amau pen thawhkikna khat bek om ding. Tua khit takteh thukhenna zong khat bek om ding. Topa Jesu zong khat vei bek hong pai kik ding. Cin thukhenna Lai Siangtho sung kikhen dimdiam khempeuh gawm in ah, thawhkikna khempeuh gawm in ah, rapture le second coming khen lo in ah, ni tawp ni ta one resurrection, one judgment, one coming of Christ. Tua pawl uh ahih cianga, ni khat ni tak cianga piangthak tawh piangthak lo tawh kiding khawm ziaizuai ding banga ngaihsun uh ahi ve. Lai Siangtho in tua ci gen peuhmah lo, Roma lian 8 a neu 1 a bang ci a, "For those who are in Christ, there's no condemnation." Khrist sunga, Khazih sunga om mite adingin ah mawhna thukhenna om nawn vet lo. O, ka neu lai maw bang kihilh hiam cih leh, ni tawp ni tak cianga zohsian, datsian lah banga, datsian kici lai masa lamin maw. A lumte Kawlten zohsian ci cia, NA pau a zohsian ci na. Lah banga i nuntak sung a i gamtatna teng kilak dingin a nak Muslim vai hi ve. Islam doctrine a bang hiam cih leh, mi khat in ah recording angels nih ta nei ci uh ahi ve maw. Vantungmi nih ta nei. A gamtat a hoih teng a ciamteh khat, a hoih lo teng a ciamteh khat, ciamteh ngelngel, ciamteh ngelngel in ah. Tua tak cianga, leitung hun a bei tak cianga tua a ciaptehna teng uh en uh in ah, maw, thukhen ding teng en in ah, a hoihna in lek ei ci in ah paradise tungsak. A hoihna in lek kei e, a siatna in lek ei ci in ah hell tungsak. Ahih kei leh bata hi a dinga, bata i sit puai ci, jihad ci maw. Tua i ISIS cih khawng, Al Qaeda cihte pawl namdan a kizawhna kei pen uh bang hiam cih leh, mi khat nungta to dingin tua banga a hoihna la om ding, a hoih lohna la om ding, a tawpna a hoih lohna leng le hell tung ding sangin ah, bata i a dingin singam ek leng direct vantung hi lian, direct vantung. Huris a kici pa, bang ei a, pa zadi mete in hong dawn dingin mel hoih mahmah in hong kawi kei ding uh in ah, hai sunga zu a lim mahmah phuan seuhseuh hong pia dingin ah, couch, sofa tungah hong tusak hithiat in hong mek kei ding uh in ah, tung khawng hong kingam ding uh in ah, in hong ngai. Tua pa zadi nungak te tawh kithuah ding nuam mahmah ding. Singam lel mah lo dia a ci uh ahi ve. Singam lel mah lo dia. I upna ding ahih leh a ci uh hi. Tua idea khat hong lut ai tam ci veng aw, ka neu lai vua tua bang ang kihilh hi ve aw. I screen pi tawh hong kilak dingin ah, i hoihna le i hoih lohna ci khia mawk in ah, tua bang om lo ding hi e. Tuate i pianthak khitte zong i mawhnate thu hong kikhenkhen ding hi nawn lo. Khazih sunga mi thukhenna thuak nawn lo ding hi ngiat. I mawhna a mai ahi ve, mai kiukeu ahi ve. Tua le i pianthak khit ciang mawhnate bang ci ding? Na fawh bangin na at ding hi lo. Tuate Lai Siangtho sung bang ci, Pasian a itte thuhilh hi ci ngiat. Pasian in bil hong nuai ding. Na velval vial ve. Ci, mang lo, phak sai pang beng ding. Na zaw lai ei tua, ci. Natna khawng i thei dei ve, supna khawng i ding ai ve, i ma, i dau khawng pai khol lo dei ve, sipuai khawng maw na khat peuh ve. Tua khit tak ciang mang nai lo, dap ci ding ni, tawngsat dap dei ve, ciang pek khat tawh. Na mahmah ta, mang lo, i lai ve. Tua bang mite bang cia, Paul in ah Korin sungah, Korin masa lian 5 neu 5. Ni tawm nite kha in ah honkhiatna ngah nading a pumpi a kisiatna Satan khut sungah ap un. Khan sih mai ding kha ding ahi tawmna. Bil kinuai mang lo, pang kibeng mang lo, taw kisat mang lo, thu hilhhilh, thu hilhhilh, Pasian ma lam ang kaikai mang lo a tawpna. Nang a din hoih zawn de ci nuntakna bang hong la mai, nuntakna bang bei mai thei. Tua ciangah mawhna pen kihta khuai pha mahmah nuntakna maw. Tua tawh thu hong kikhen ding, hell tung kikkik ding ahi lo hangin ah, Galati sungah Pasian ciamnuih bawl kei un, Pasian kiciamnuih bawl thei lo hi. God cannot be mocked. I vawh bangin kiat hi. I vawh bang lianah kiat. Pasian thu i man leh i dau zong pai, i lung zong nuam, i pah lel. Pasian thupha hong pia. Pasian thu i man kei langlang vial leh mihing in Pasian, no, i lehdo langlang vial leh tua teng kituak to ding ahi ve. Tua i cianga, tua leh piangthak khin. Cikmah thu kikhen nawn lo ding, i mai-ah screen dana, yosian lah dana kilak nawn lo ding. Halleluiah, ut bangbanga ta ding a ci piangthak om nai lo tu ciangciang leitungah. Maw, a tua banga a ngaihsun a om leh piangthak khe lo, Pasian hehpihna tel khe lo, hotkhiatna thu tel khe lo cihna ahi ve. I piangthak ciang Pasian khaici sungah om inah, Kha Siangtho kinei inah, mawhna khat, khialhna khat i bawl ciangah hong kisuangsak in, hong zongsangsak loin, hong lungnuamsak loin, Pasian mai-ah kimaingal loin, Pasian tawh kizopna kisia in, a kitat hi lo, kisia. Tua ciang mawhna pen lauhuai mahmah. Ahi hang i neu lai khawnga a kitelkhial Muslim te a dana, recording angels te na, i hoihna le i siatna teng na ciamteh ding, tawp ni tak cianga yosian lah bang kilak ding cihte bel om lo hi e. I tel mahmah ding inah, Khazih sungah om mi inah thukhenna thuak nawn lo ding hi ngiat. Bang hang hiam cih i mawhna tanga ka Pasian, ka Pasian ci-a kiko vangvang a, i mawhna khempeuh singkhuam tungah a kiphisian khin hi inah. Ahi hang dena i cih bangmah inah, Khristian khat piangthak khat inah tua i mawhnate bel Pasian inah bang cia mun nih mun thum tak a Lai Siangtho Pasian a it mite thuhilh hi ci ngiat ahi ve. Hebru a lian 12 a neu 6 ah bang ci, Pasian hong thuhilhte nop khol kei ci ahi ve. Oh, nuam khol kei. Nidang a te ni ma U Lian Bawi, cycle bawlpa thei dih veu cin maw? A theina mu hia, U Lian Bawi? Nak kamsian lo peuhmah in khatvei thu ngen mawk ta sian inah, Topa Pasian nuam nenuk kei ve aw ci kei mawk ahi ve. Sesa ta ngia, nuam nenuk kei ci kei inah Pasian tawh kitawng kei. Pasian inah hong thuhilhte zong nuam khol lo, khum ngamngau khol lo thei. Ahi hang tua panin a tawpna bang cian nuai sim sawlsawl leng, righteousness, dikna gah hong gah hi ci ve. Pa in ta thu hilh lo, a hilh loh tapa cih bang om hiam? Thu a hilh kei leh zawl ta hi ding, lamlak ta hi ding hi ci ngiat. Maw, Pasian hong it luai ciang thu hilh ding, pangbet ding, tawsuih ding, i tawngsat ding hi mai. Tua pen Pasian hong itna hi inah, piangthak ci lanlan inah, ut banga ta in thu kihilh ngiat lo, Pasian kiang pan thuhilhna ngiat lote bel Pasian ka hih lo hang, a lungtang Pasian tawh kizopna ka muh theih lo hang bel piangthak takpi ding a mu le guai cih ding dan khat om maw. Tua hi inah, hih tengah Augustus, top lady inah, nuntak lai hi taleh, ka sih laitak hi taleh, theih loh gam ka kai ciang zong thukhenna mai kong tun dong kei tang kitam suangpi aw, nangma sung hong belsak aw ci sansan e maw. Thukhenna mai-ah kong din takteh nangma sung hong belsak in ci sansan inah, ama sung i belh pen tua i belh hi inah, tua i belh khit nak leh a kilongchong lua. Aw, i tel mahmah ding, a kilongchong lua hi ci hotkhiatna thu tentan bang kei ta hang inah, ahi hang inah, prophecy tawh kisai i genna tawh kizom hi. Topa Jesu inah ama hong pai kik nading tawh kisai inah 21 vei gen ci maw, Jesus. 21 times. 21 vei lian gen hi ci. Hitchcock i sayen bawlna ah. Hihte bawl bel mah khantawn uh a hih lamte a cuancen pha deuh hi inah. Muang mahmah le lang e. Tua ciangin ah, prophecy cih Lai Siangtho sung a genkholhna te hoihtakin tel lehang, Lai Siangtho buppi hoih taka kitel pan ahi ve. Bang hang hiam cih leh 127 bang hi inah, tua khit tak cianga, hih a kigen kholte tampi tak tangtung khin in, gentehna in Topa Jesu tawh kisai i gensa mah bang inah, a tangtungna lo zong tampi tak om inah, tua ciang hih prophecy te hoih takin tel le hang, a tangtung khin bangteng hi a, hong piang lai ding bangteng hi a, bang hunin koici banga piang ding hiam cih tel le hang, Lai Siangtho buppi i telna ah nakpi takinah hong huh hi cih zong tuni inah i tel ding deih hi hang. Tua cianginah tuhun teh i rapture thu khawng ahi zonginah, second coming thu khawng ahi zonginah, prophecy pongpong kitam gen nawn het lo inah, kua pawlpi, kua pawlpi, kua sia, kua sia hi inah. Nidang i Sia Lian Khup a nuntak lai-in bel thu a gen nak le Israel le prophecy i lian amah bel maw, Israel pa hamtang. Tua khit teh Topa Jesu hong pai kik nading tawh kisai ahi zongin hih prophecy te pa hamtang inah, a nuntak lai mah zong a maitang mah a ciamnuihna banga kinei hi inah, Sia Khup in thu a hilh nak le tuate hi ci a, amah zong ciamnuihna banga a kinei, amah zong a he het lo. Thupi sa ahih ciang man zong a gen in thupi takpi ahi ve. Pianthakna thu a kigen phat hun lai 1970 bul lam inah Topa Jesu hong pai kik pah ding banga kigen, Topa Jesu hong pai kik pah ding tu tantan leitungah a om om lai ding a kisa ngiat lo hi tua lai. U Sia Tha Mang bangin tel mahmah khin in cin maw. Ken bel lap liailiai ing inah ka ciah lam peuhte ihmu niai nuai nung kipok ik lel maw, ken vawt a tual pan. Pai lam bang tei la lak sim cu mi mai a tai kei inah lawp kei pong in Sia Hau Lian Kham crusade pen. Ciah lam ciah ihmu niai nuai lel mawk inah van leh ngah ci inah ka paipihte bel nuam het lo e, kigik niai nuai pian lai a maw. Miuh mah pana leilum lam dong hong kipok ka hi mawk inah. A hiang thei sim pha mahmah ing tua lai thu kigente. In ka kum 5, kum 6, kum 7 kim bang pha to ta ka hih ciang lam bangte. In hih Topa Jesu hong pai kik nading mah kigen in a hong pai pah ding a zing a thai mah a tua ni mah a ni a tum lo ding banga kingaihsun a, Siti mual khawng a, a kidawn kei hi ve aw tua lai. Tua pen a kikhial het loin a kidawn pen a kikhial bek hin a kigen le a kilamet le a kilawp pen a man mahmah hi inah. Hih rapture, second coming cih thute i gen ding bek hi lo inah, i tel ding, i theih ding bek hi lo, i lawp ding. Sia Zam Thang in khatvei thuhilhna tua lai in bang ci hiam cih leh, tua ka thuhilh ka man ma inah hih hun i man man Topa Jesu hong pai thei lua hi. Topa Jesu hong pai ding pen i sih ding san teicia zaw hi ci ve. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu hong pai hi leh a si lo a kikhel a van tungah hong kila ding tampi om ding hi ve. Tuni bang tu bang hong pai hi lian leh si lo ding hi ve. Maw, mi khempeuh si ding cih pen man lo. I kik zen ahi ve tua munah. Si lo a zong vantungah kitung thei lua. An Topa Jesu hong pai ding bel a kipelhsak ding leitung vantungah na khat zong om lo, Pasian geelsa ahih cianga hong pai ngiat ding. A ni kithei lo, a hun kithei lo. Guta banga hong pai ding, sun kal hi thei, zan kal hi thei. Hi mawk ahih cianga tua pen, dena i gen 1970 leh cih lai-a nakpi tak kigen inah, kilawm mahmah inah, zong kipatau mahmah inah, zan banga khang lo inah, Topa Jesu hong pai nai lo hi mawk e maw tua. Ci zen kai ve kei bang ka neu lai-a. A hong pai de sa ngiat. In tua pen a sa khial hi peuhmah lo. A hong pai thei lua mah ahi ve, dena Sia Zam Thang gen ka ci. Hih ka thuhilh ka man ma, tun zong tua i hun masa i man ma a hong pai thei lua hi. Pai seisai le bel lamdang peuhmah dih ven maw. I gam khawng nuam lo ta buang a, khuahun khawng nuam lo ta buang ci leng ci sai kei ding inah. Nuam mahmah sam ding ahi ve. Ahi thei lo ding hi lo. I Topa nong kamciamna ah bang hun cih a kithei lo hi mawk ahih maninah. Tua ahih manin prophecy i sinna le i theihna, i telna inah, i Khristian nuntakna ah, lawpna man, kiginkholhna, kingakna hong neisak hi cih zong tuni inah a gen nuam hi hang. Tua banga prophecy kisai i genkholhnate ah a masa penpen inah, i mai-ah bang om masa pen hiam cih tuni inah en masa ni inah. Zan inah, zan hal hi ta e maw. Lim khat suai hi hang. Christian worldview ah tangthu i cih pen a kilum letlet, a kim vialvial hi lo inah, manawh khat nei inah, pai hi ci-in ah gen hi a. Pasian in ah vantung le leitung a bawl, Adam le Eva te bawl a kipan in ah a geelna sa khat om in ah, hih pen Greek ten telos ci maw, goal ci ni. Tua pen a taktak in ah van thak le lei thak hi. Jerusalem thak maw. Tua ban bel bangmah om nawn lo, a kizom suak a bei ngei nawn lo ding. Hi in ah telos, goal, tupna nei a Pasian in ah a bawl hi in ah. Old Testament, tua khit takteh hiah singlamteh omsak le hang, hiah pawlpi hun omsak le. Pawlpi hun a bei nading pen rapture tawh a bei ding hi maw. Rapture i cih den kei pen Mangkam hi pian nong in ah, ei kam a suak pianpian ta lel hi mai maw. A dang zong thei tuan lo ih ciang a, Lai Siangtho sungah a kician mahmah hong kigen sinsenna Lai Siangtho mun thum om. Tam het lo ahi ve. Ahi hang tua khit kum 7 ciang Topa Jesu hong pai kik nading a kigenna mun tampi takte tawh a kibang hi lel inteh ci-in la ni ci leng kituak thei vet lo. Bang hang hiam cih leh rapture ah Topa Jesu hong pai tak ciang a meilak dong a kilato a i Topa a dawn ding a, a paito ding pen ei hi in ah, i manawhna lam pen vantung lam ahi ve. I dan a second coming tak ciang Topa Jesu pen hong tuaksuk dingin leitung ngiat hong sik ding, tanluan mual i cih, bang ahi ta, Olive mual a khe hong sik ngiat ding ci Lai Siangtho sungah mun tampi tak a kigen ahi ve. Zechariah sungah kigen, Matthew sung khawng zong kigen. Tua ciang a Kawlte pau leng a uti a pen lo. Khat pen a tunglam manawh to in, khat pen a nuailam manawh in ah. Tua ciang tua gel gawm in ah khat hi lel ding hi ve aw ci leng den a, Reform lamte, Presbyterian lamte in ah one resurrection, one coming of Christ, one judgment ci dan a ahih dan uh in ah top lady i la phuah mah tawh tua dan in ah la ni ci leng kituak thei ngiat lo. Tua khit ciangin ah rapture ah thu um mite a kila hi in ah, leitung pen tua bangbang a kikoih ahi ve. Kikoih in ah thu bang kikhen to ngekngek in ah, second coming takte bel tua bang hi lo. Sakol kangtuang a hong pai Topa Jesu a kampa namsau hong paikhia in tua tawh kumpi 10 makaihna tawh minamte vat mang, Armageddon a kici galpi ah a galte thu khen in vat mang in ah leitung kumpite, leitung mite tua lai-ah sisan pen sakol kam kaih tan a thuk in ah ci, pi 2, pi 3 ciang mah hi kha dei maw, pi 200 val tua Armageddon kuam ah vung piupeu luang peupeu ta ngial ding ci-in ah Lai Siangtho sungah kigen mawk ahi ve. Rapture tua dan om lo. Tua khit tak ciangin ah rapture pen thakhat thu ah hong tung vat ding hi in ah, second coming tak ciang a tua ma tua piang ding, tua piang ding cih pawlkhat om ahi ve. Pawlkhat om in ah tuate a piante bel Topa hong nai ding hi cih pen a tua hun ciang a mite a ding a a thei hak het lo ding thu hi. A hang rapture pen tuate om lo, mal khat zong om lo, sign om lo, lekhana om lo. Hong tunte thakhat thu a sunkal zankal a guta bang a Topa hong pai vat ding hi in ah, tua a kilamdan mahmahna. Tua ahih manin prophecy hilh siate in ah a thupisak mahmah a hilh tenten pen uh maw, mite in zong a tel dia deih mahmah pen bang hiam cih leh Topa Jesu hong pai kik ding a, Topa Jesu hong pai kikna pen khen nih kisuah hi. Mangte in ah phase ci maw, PHASE maw, phase, two phases. Khen nih, sen nih ci bang hiam maw, sen nih pha hi. A masa pen rapture hi in ah, a nunung pen second coming i cih, revelation zong kici in ah, tua pen kitelkhialh theih nading om lo. Khat le khat gawm ziau lel ni ci leng kituak thei mahmah lo. Gawm theih ding na hi lo cih tuni in ah, Lai Siangtho sim ni in ah. Johan a lian 14. Hih rapture. John 14:1 panin ah 3. Sim masa dih ni. Mai om mate, hoih. Hoih pi, dena. Kuai ta. Mai om ya, dena. Om ina mate. Heng sim sin aw le. John 14:1 to 3. Hello, hello. Jesu in, "Note na lungkham kei un. Pasian um unla, kei zong hong um un. Ka Pa inn sungah om nading mun tampi a om hi. A om lo hileh kong gen khin zo ding hi. Note om nading mun bawlkholh dingin ka va pai ding hi. Va pai-in note ading mun ka bawl khit ciangin kong pai kik ding a, ka omna munah note zong na om theih nadingun ka kiangah kong la ding hi." Kong la ding hi, hi ngiat maw. Ong la ning. Topa Jesu in ah eite ong la ding. Ei omna mah ong pai ding hi lo in ah ong la ding. Tua ciangin ah a kizomin gen vet lehang, Topa Jesu second coming i cih ong pai tak ciangin ah, hih leitung mah ah kum 1000 mang in ah, kumpi in amah kum 1000 mang in ah, hih leitung mah ah om suak ding hi. I sanggam SDA ten vantung hi ci hiau mawk dedan kum 1000 manna maw. Kituak thei mahmah sam lo. Ezekiel sung khawng, Isaiah sung khawng a, kum 1000 manna a kigente vantung din bulh leng nuihzak huai kei hi ve maw. Kithei mahmah lo, leitung mah hi. Leitung mah hi in ah, leitung gamte zong a om ngei a om ding, a hiang kikhel ding, dawimangpa kikhumcip ding, dawi nasepna om lo ding, khuahunte hoih ding, ci a kipan tampi tak kikhelna om ding hi in ah, tua ciangin ah Topa Jesu ong pai a leitung mah ah a mang ding hi. A hiang rapture tak ciangin ah kei omna note zong a om theih nadingun ah kong la ding hi, ka hong la ding hi ci ngiat in ah laktohna mah, vantung lam mah manawh. Maw, uti-a pen vantung lam mah, direction pen vantung lam mah hi ci. Tu na sau simsim khat sim leuleu ni in ah. Korin masa lian 15, a neu 50 pan 57. Sim hiat hiat le lo lo. Na mai tawh. In sanggamte aw, si le sa in Pasian kumpigam a luah thei kei hi. Tua mah bangin a muat theite in muat theih lohna a luah thei kei hi, cih thu kong gen hi. Ngai un, thusim khat kong gen ding hi. Eite khempeuh i ihmutcip ding i hi kei a, i vekpi in kikhel ding hi. A nunung pengkul hong gin ciangin mitphiatkal tomkha sungin i kikhel ding hi. Bang hang hiam cih leh pengkul hong ging ding a, misite a muat thei nawn loin kithosak ding uh a, eite zong i kikhel ding hi. Bang hang hiam cih leh hih a muat thei pumpi in muat theih lohna silhin, hih a si thei pumpi in sih theih lohna a silh ding hi. Tua bangin hih a muat thei pumpi in muat theih lohna silh a, hih a si thei pumpi in sih theih lohna a silh ciangin, zawhna sungah sihna a kivalhtum zo hi. Sihna aw, na gu koi lai-ah om ahi hiam? Hades aw, na gualzawhna koi lai-ah om ahi hiam? Ci-a Lai Siangtho sunga kigelhsa thu a tangtung ding hi. Sihna gu in mawhna hi a, mawhna thahatna in thukham ahi hi. Ahi zongin i Topa Jesu Khazih tungtawna gualzawhna hong pia Pasian tungah lungdam i ko hi. Tua mun zong rapture thu a kigenna hi ci-in ah Lai Siangtho hilhte in ah, Lai Siangtho siamte in ah ngaihsun uh hi. A diakdiak in ah, a neu 52 ah maw? 52 bang ai ta, sim kik sin aw le ei lai-ah. Mitphiat kal a cih pen maw? A nunung pengkul hong gin ciangin ah, hun tomno sung, a taktakin ah mitphiat kal. I mit a phiat le a phiat loh zong a kithei man lo hi zaw in ah, a hun tom lua ahih ciangin ah, i mitphiat lam khong thei den kei leng bel i na i etna nawngkai peuhmah ding, tun ka mitphiat hi, tun pen ai kei ci den kei mawk. I theih loh kal a phiaphia hi zaw in ah. Tua zah manlang i ci i mitphiat sungah phaksa kikhel lian ding. Ci in ah. Hih tengah bel vantungah hong kilak toh lian. Tua zah in ah kigen lian lo kei in ah, a pianzia ding, tua hun ciang a pianzia ding hoih takin hong kigen hi ci. A thupi penpen Lai Siangtho mun bel Thessaloni masa a lian 4 neu 13 pan 18 mah hi, i gen den kei. Siate in sihna mun khawngah hun zatna thuhilhna a neih den pen uh hi inah. Den a i cih mah bangin hih munah kigen liante second coming a bulh ni ci leh a kituak thei vet lo, a hi thei ngiat lo. A tuam vilvel mah a kigen ahihna kilang hi. Sim dih aw le. Ahi hangin sanggamte aw, lametna a nei lo mite a dah bangin na dah loh nadingun, ahi mukhinsa mite thu hi lo a, mite thu theih lo a na om ding uh ka deih kei hi. Bang hang hiam cih leh Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin ama sunga a ihmu khinsa mite Pasian in Jesu tawh hong tonkhawmsak ding hi ci-in i um hi. Topa hong pai dongin a nungta lai eite in a ihmu khinsa mite i makhelh peuhmah kei ding hi ci-in Topa kammal tawh kizui-in kong gen uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa mahmah in vantung panin kikona tawh, vantungmi mangpa kikona tawh, Pasian pengkul ging tawh hong kumsuk ding hi. Tua ciangin Khazih sunga a sisa mite hong tho masa ding uh hi. Tua khit ciangin a nungta lai eite in amaute tawh huih lakah Topa dawn dingin meipi tungah hong kilato ding hi. Tua ciangin Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi. Tua ahih manin hih thute tawh khat le khat tha na kipia un. Rapture thu a kicing penpen a kigenna tua mun hi inah, a pianzia ding zong i mitkha ah a kimu denden ding inah hong kilak hi. Topa mahmah, the Lord himself maw, amah ngiat, amah mahmah vantung pan hong tuaksuk ding ci a neu 16 ah. Tua tengah kikona tawh, tua khit tak ciangin ah vantungmi aw tawh, tua khit teh Pasian pengkul aw tawh, tua teng tawh hong tuaksuk ding inah. Tua ciangin ah Khazih sungah a si, a ihmu hi tengah si mah zong kici inah maw, the dead in Christ. Khazih sungah site hong tho masa ding ci, tho masa ding uh. Tua khit ciangin a nungta laite, dena Korin masa lian 15 sungah a gen, mitphiat kalin i kikhel ding a cih, tua a kikhel ding pen hi tengah kibulh lek thei ding hi maw. Tua hi inah, bangci banga tua Khazih sungah a sisate, a ihmusate hong thokik ding cih pen a tungah ngaih mahmah hi ve, i sim, i mun i simsim inah i it mahmah, i ngaih mahmah hong nusia sate a pianzia ding uh kitel inah, thangah huai peuhmah hi. 14na hi maw. 14na hong sim kik sin aw le. Na Lai Siangtho na mai-ah na na en un la. Bang hang hiam cih leh Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin ama sunga a ihmu khinsa mite Pasian in Jesu tawh hong tonkhawmsak ding hi ci-in i um hi. Pawlkhatte inah, hih tengah zong maw, personal eschatology kici inah, tua bangah Pasian i tangthu ah bangteng piang khin a, bangteng piang lai ding a cih prophecy tawh kizom a, tua i gente sungah zong kihel veve na inah, ahi hang a subject tua mah a kigen thei pen bang hiam cih leh personal eschatology ci inah, tua hi leh, mi khat a sih khit tak ciang inah bangci hiam cihte pawl maw, i sih leh i thawhkik kikal bangci bangin ki-om hiam? Mangten intermediate state ci inah, tua hun kikal, tua hun kikal inah bangci banga ki-om cih. Tua pen a mi upna gen nuam lua hi khang inah, ei a i tel nading inah, i sanggam SDA te bang inah, hih tengah zong khangnote, Facebook khawng a zangte in maw, nupi papite dong inah i kidop mahmah ding. Mi kammal khawng, mi zatdan khawng thu ngaihsun lopi ah zang pong lo ding e. Kei misi khat hong ki-post inah, thawhkik ni mateng mangpha khawng ci. SDA doctrine ahi ve tua. Na thei uh hia? Bang hang hiam cih leh amau, mi khat a sih ciang a kha pen leivui lakah ihmu hi a ci ngiat, khua phawk vet lo. Thawhkik ni takte kiphong ding tua cianga a mit nuai phelphel dingin hong tho ding cih dan maw. A nuai phelphel kei vial zongin ah, tua ma pen khua phawk lo, Mangte pau leng consciousness om lo. Maw, consciousness om lo. Leivui lakah ihmu hi a ci kilkel. Mangten tua pen bang ci hiam cih leh soul sleep ci ve. Soul sleep. Kha ihmu. Soul sleep ahi ve. Hih pen doctrine pian deuh hi. Tua khit takteh sanggam SDA ten bang ci lai hiam cih leh, a tawpna van thak lei thak a tung lo mite, lake of fire. Meilipi sungah a tawntung a tawntungin gawtna thuak ding hi ci-a Lai Siangtho in hong hilh pen amau ci lo. Annihilation. Hun khat tak ciangin ah beimang lel ding uh. A tawntunga gawtna thuak dek lo ding uh. Bang hang hiam cih leh Pasian pianzia tawh kituak lo hi a ci ngiat uh hi. I kituah lohna tam peuhmah hi, tel leng maw, i sanggam SDA te bang tawh. I gen kawmkawm in mi a zong i tel nading gen le hang. Soul sleep a om uh ahi ve mau. Intermediate state kici in ah, mi khat a sih leh a thawh kik, Topa hong pai kikalin a omzia bang ci hiam? Leivui lakah ihmu hi. Lai Siangtho sungah, denai Lai Siangtho sim a, Khazih sungah ihmu mite ci hi ven ci lian uh ahi ve. Ci mah e Lai Siangtho in, a hiang. Euphemism kici maw, Mangkam a. Ei kam in zong bang ci ding ei a. Euphemism. Dausak ci te bang hiam? Ai kei leh pengsak ci te bang hiam? Penggen. Penggen ci te bang hiam? Mi khat si cih lau sang a maw. Gentehna in ah deih loh pen in ah, misi khat om ci ni. Bang hun a si ei a, cih bang gek a cu zen pen. Kilawm lo ci a, bang hun a hong nusia hia? Mate. Cih dan, hong nusia, cih khawng. Tua hun a bei hi ve aw, cih khawng. Hong nusia sin, cih. Hong si khin khawng cih gek a sang a, hong nusia khin cih khawng ngaih zaw. Euphemism kici ve. Tua kammal kizang hi in ah. Hehpihna tawh, hoihpihna hong sim leuleu in la maw. John 11 en pak le hang tua tawh kizom in ah kisai lo lo hi napi in ah. A kammal mahmah i tel ding. John 11 ah Lazarus a kithawhkiksakna hi in ah. A sanggamte na itpa a cina ci, maw, na itpa a cina ei Topa ci sasak uh. Nang hong itpa ci lo maw, na itpa ci. Tua zong thupi mahmah ei ve. Nang hong itpa ci mawk le bel khat veivei si khawng a nat teh, ken Topa zong it zo ngap keng e ci a lungkiat nading om in ah. Ei it hi lo, ama hong it. Pasian itte zong a cina, Pasian itpa zong si hi lai ei maw. Pasian it, i sih takteh, i nat takteh Pasian hong it lohna hi mahmah lo cih zong kitel peuhmah hi. Tua ciangin ah, a nuai ah bang ci hiam cih leh, a nungzuite kiangah, a neu 7 ah, Judea gam ah pai dih ni ei ci. Tua khit teh amah suang tawh kideng dedek zel ahih cianga, a sawltakte in ah, a dawnkikna na om ci ni, tua gen nawn dah ni ei maw. Tua khit takteh, a neu 11 ah, i lawmpa ci a, friend Lazarus ihmu in ah ci, a cina le hoihpi tua. 11 ah maw. Ihmu in ah, a phong dingin pai ning ci. A nungzuite na telkhial lian ahi ve, SDA vive uh hi a nungzuite. Topa aw, tua bang ihmu thei ahih leh, a ci hong dam lel in ciang nuam tua, he will recover ci zen peuhmah ve maw. Ni kawng la ma pa ci ve maw. A ci hong dam lel in ci. Nuam tuam in ci, ihmu thei ahih leh, hoi ei, hoi ei. Phong kei vo. I lawmpa Lazarus ihmu thei ahih leh. Tua kammal, Topa Jesu in bang ci geu ahi a le 12 ah. 13 ah hi lai maw, 13 ah. 13 le 14 sim dih le hoih pi. Tua ciangin a nungzuite in, Topa aw, ihmu ahih leh a damta hi ding hi, a ci uh hi. Jesu in Lazarus sihna thu a gen hi napi, amaute in Lazarus ihmu in tawlnga hi a cih, a cihna sa uh hi. Lazarus ihmu in tawlnga hi a ci sa. 14. Tua ciangin Jesu in Lazarus si zo hi ci-in siangtakin a gen hi. I lawmpa Lazarus ihmu in ah va phong, a phong dingin pai ning ei. Topa, tua bang a ihmu thei leh, dam in ci, ahih kei leh damta hi inteh, maw, dam inteh, he will recover. Topa Jesu in ah, ihmu ka cih teh si ka cihna ahi ve, hei hai geuh uh teh, a ci hi maw. Si ka cihna ahi ve, ci. En SDA vive uh hi ka cih tua ahi ve maw. Hih tengah ihmu a ci ve leh, Topa sungah ihmu mite hong tho ding a ci ve leh ci lian mawk uh in ah. Thessaloni masa a lian 4 sungah. Ahi hang, dena i gen, mi khat a sih leh thawhkik kikalah leivui lakah ihmu peuhmah lo. Ka upmawh inah, ka upmawh ngel inah zong man lel khan cin. Daniel a lian 12 a neu 2 zong bulphuh ia kha tam ci mah. Daniel a lian 12 sungah Daniel inah gimna lianpi hun khit ciangah a piang ding nambat khatna Michael hong ding ding inah cia gen ahi ve. I Daniel zong kam khat kam nih, kam no khat kam no nih a tom mahmah inah en le hang hoih ding hi. Bang hang hiam cih leh, na tampi tak hong telsak hi. Nih hong sim sin aw le hoih inah. Leitunga leivui sunga a ihmu mi tampite lakah pawlkhatte in tawntung nuntakna ah, pawlkhatte in maizumna le a tawntung simmawhna ah khanglo ding uh hi. Leivui lakah a ihmu ci lian hi ven maw. Tua ciangah tua mun teng khawng khuai gip mek inah, memat inah a gen uh hi kha ding ahi ve. A doctrine pi uh ah soul sleep. Tua ciangah Facebook khawngah misi khawng kipost tak ciangah pawlkhat in RIP khawng ci ziau pian nong inah, zong hi mah ahi ve, rest in paradise, rest in peace inah. Sia het lo ahi hang tomsa lua ka ve kei bang. Oh, taun, taun meh vai sa ngiat e, RIP ci ziau. Kei bang si dingin mi pawlkhat in RIP hong cih vial ding mah ka thang a pai ngiat, tua ciang sih sawm vet lo. Hak ge ka nak tete de ci ka heh suak pong e. Pawlkhat in Topa la innkuanpihte thang kuatsak hen aw, hehnepsak hen aw khawng cin. Kilawmsa e, tua dan diaidiai khawng hoihsa e, RIP cih khit nak le man lua dan a pawlkhat in suk phau inah. Ahi hang i sanggam SDA ten bang ci lian hiam cih leh, thawhkik ni mateng mangpha maw ci lian. A cih loh ding uh. Leivui lakah a ihmu hi maw kaih ciangah. Ahi hang Lai Siangtho hong genna tua hi vet lo. I tel mahmah ding tuni inah personal ai ke, intermediate mah eschatology a gen hi le hang. Mi khat i sih tak ciang inah i tun nading peuhpeuh kitung inah Lazarus le sumhaupa en leng kitel mahmah pah inah. Tua ciang Paul i kammal khawng zong en le hang. Mun nih peuhpeuh gen dih ni maw. Bangci bang a piang hiam cih i tel mahmah ding. Thawhkik ni mateng khawng cih ziau peuhmah dih lo. Gentehna in kei bang hong nusiasa ka ngaih mahmah. Mi tampi takin hong nusia khin ahi ve maw. Ka u ka nau, ka pawlpi mite a kipan inah. Tua pen thawhkik ni ngak den don lo e. Ka sih peuhpeuh teh a kimu ding hi ngiat e. Sih peuhpeuh teh Pasian omna ah vantungah hi ngiat. Thawhkik ni teh bel kimu mahmah dingin ahi hang tua tan vei ngak zenzen lo ding, tua tantan ngak lo ding. Tua pen i tel mahmah ding. Paul inah Philippians a lian 1 a neu 21 pan inah. 21 man mah, sim aw le hoih. Philippians. Bang hang hiam cih leh nungta hi leng Khazih a ding hi a, a si hi leng a metzaw ka hi hi. 22. Ahi hangin ka pumpi nungta lai hi leh, nungta lai leh na tampi sem thei ding ka hih manin ka tel zawk ding, ka tel zawk ding ka thei kei hi. 23. Bang hang hiam cih leh hih thu nihte kikalah ka cih nading ka thei kei hi. Khazih tawh omkhawm dingin sih ding ka ut a, tua in kei a dingin a hoihzaw hi. Hih lai-ah kitel pha het kei inah i Lai Siangtho ah maw. Kitel pha kei e. Manglai hong sim ding maw. Manglai bang ci hiam cih leh, "My desire is to depart and be with Christ, for that is far better." Ci maw. Ka ut taktak bel pai inah Topa tawh omkhop ding ahi hi. Tua pen kei a dingin hoihzaw tham pekpek hi, ci ve. Tua teng a sih ding khong ci ziau mate. Hong sim pasin aw le kician. Ken khat ve a Lai Siangtho taktak hong gen ding inah, i teina a kician zo lo pen nang sim kik inla. Ka ut taktak bel paikhia inah, depart, paikhia inah Topa tawh omkhop ding hi. Tua khit teh bang ci lai a, pai, tua inah kei a ding inah hoihzaw pekpek hi, far better. Sim sin a le tun. My desire pan mah. Tua nih kikalah teel ding a theih loh khit teh. Bang hang hiam cih leh hih thu nihte kikalah ka cih nading ka thei kei hi. Khazih tawh omkhawm dingin sih ding ka ut a, tua in kei a dingin a hoihzaw hi. Sih ding ci pah ngeungau zezen in ah. A hiang Manglai Greek khawng zong hi in cin tua teng a bang ci hiam cih leh to depart ci, pai ding. Maw? Pai ding utzaw ing ci. Paikhia dingin ah Topa tawh om ding. Tun Topa tawh i om nai lohna a hang pen bang hiam cih leh paikhia nai lo i ciang a. Ni khat nite i pai un hun hong om dingin ah khat khit khat kipai dingin tua bangah i pai takteh i om nading pen Topa tawh hi ve. Topa tawh omkhawm hi, leivui lak hi lo. Phelphal, phelphal lai zang. Ate, leivui lakah om phelphal ding nih mu ding lai mawk. Tua bang hi peuhmah lo Lai Siangtho gen. En ua a kitel zaw lai Korin nihna a lian 5. A neu 8 ah. Korin nihna lian 5 neu 8. Lungmuang takin i om hithiat a, pumpi tawh kikhenin Topa tawh omkhop ding i utzaw hi. Pumpi tawh kikhenin ah Topa tawh omkhop ding utzaw hi. A nuai-ah, kuana ah, tua ahih manin ah. Tua ahih manin hih leibuk ah i om a, i om kei zongin Pasian lungdamsak ding i tupna ahi hi. I om a, i om kei zong ci leuleu in, tua at home or away. Hih leibuk ah i om a, hih leibuk panin ah paikhia in ah gamlapi ah i om zongin, hua mun ah i om zongin ci Manglai ah maw. At home or away. At home cih takteh, engkuen, away kuen, tua kammal lian hi. Oh, Man U te in ah amau engkuen a sui. Arsenal ten engkuen a sui, away kuen a sui. I cih tet kammal lian ahi ve, away le at home maw. Home field, away field. Hih tengah i om lai teng huah om lo. Huah om i cihteh hiah a om nawn lo hi ding. A mun kilaih ngiat. Khatvei mi khat in ah a lawmte a office mun kikhel ahih cianga, paak khat, paak sai a vaikhak in ah, florist te kianga, a tua tungah lai gelh ding tawh pia pah in ah, na omna mun a kikhel manin hong lungdampih mahmah ing. Ci mah, congratulations for your new place. Ci in ah, tua hong khaksak dih uh, tua a leisa tua hi in tua hong piaksak dih uh. Ci, paak pel khat. Tua pen a tua a paak zuakte zong buai khop a, manlah khop a, hih khial uh hiam thei lo. Misi khat ah na puak kha uh e. Misi khat ah na puak kha uh e na. Congratulations. Hong lungdampih mahmah ing. Na omna mun kikhel ahih manin ci. Ai 100% a man ahi ve. Maw, a taktakin a man hi. A omna mun kikhel, leitung hi nawn lo, vantung hi ta. Leitung hi nawn lo, ci le sa, pumpi sung hi nawn lo, Khazih tawh omkhawm vantungah. Man zaw lai tua, office lel sang nangawn ah. Tua hi. Tua hi na, tun, dena i etna. Thessaloni masa a lian 4 en kik le hang. Dena ka gen i ding ngaih mahmahte, i dang nusia in ah. Tua bang nusiat pen uh, hong nusiatna pen uh, Topa tawh a omkhopna uh na hi in, leivui lakah ihmu na hi zenzen lo uh in ah. Tua ahih cianga, misi khawng bang khawng hong kipost teh Facebook khawngah i comment nop leh, maw, thawhkik ni dong maw, peuh hah cih lo ding in ah. Kimuh kik ni dong ci ding. I sih hunhun teh kimu ding hi lel, ei zong i pai peuhpeuh teh kimu ding. Thawhkik ni ngak den nawn lo ding. Tua pen ka ci a zek kei khat hi maw, kisai lopi a. Khat hong gen lai ning. Kiten hun tak cianga siangtho kitenna cih khat om thei den hi ven maw. Tua zong ei a hi lo. Ei a hi lo ahi ve. RC ta hi maw, Catholic ta. Bang hang hiam cih leh amau sacrament sagih nei in tua lakah Holy Matrimony, siangtho kitenna pen khat ahi ve. Sacrament i cih pen bang hiam cih leh Pasian kiang pana ei tungah hehpihna hong luan theihna, means of grace ahi ve. En tua pen sacrament ci nuam lo in ah, nekkhawmte, tuiphumnate zek ci ve, ordinance ci ve. A min mahmah kilamdang ahi ve. Bang hang hiam cih leh en tuate tungtawn a Pasian hehpihna hong luang sansan a ngaihsun lo in ah, Pasian hehpihna pen a ngah lawk khin a, piangthak khin a, kituiphum in ah, piangthak lawk khin a, nekkhawm a ne ta i cianga, nekkhawm i nekte phattuamna bel om tham, a om lo leh ne peuhmah lo ding ahi ve. Kei nong phawk nading un ci, Topa zong phawk mah zong ki-ap zaw, i mawhna zong kisit in ah, Pasian tawh zong kinai zaw mah. I nuntakna khantohna zong om mah. Ahi hang, Tua i nek ciang Pasian, tuate tawna Pasian hehpihna i sungah hong kiguang, hong kithun hi zenzen lo. I tel dingah. Maw. Tua ciangah sacrament sagih lakah khat pen bang hiam cih leh Holy Matrimony ahi ve. Holy Matrimony pen bang cia sacrament hong suak hiam cih leh, Jerome in ah, Saint Jerome in ah, amah pen AD 325 suak, 420 a si hi. Biblical scholar minthang mahmah, a pil mahmah hi in ah, Thuciam Lui Hebrew le Thuciam Thak Greek pana Latin pau a Lai Siangtho tei dinga kisawl hi. Hebrew bang siam kisa zo lo ih ciang Jerusalem ah va pai ngiat in kum a siam khat va teng in va sin zen ahi ve. A thupi dan. Ai a man zong na khial thei veve mihing ahih cianga. Tua a khialhna pen ken ka muh cih bang, amah sapil zaw cih bang hi lo in ah. Alister E. McGrath a kici theologian, Oxford pana theologian khat in ah, Christian Theology a kici laibu khat a gelh, 2004 kuma ngah kha in ah, tua pa in ah Martin Luther te hun lai-a mi minthang mahmah, humanist, linguist, lai siam mahmah ci ni. Bata zaka siam mahmah Erasmus in ah Lai Siangtho Jerome in a teina hih munte a khial hi ci a kawkkhiat. Tua pen aman tua laibu sungah hel ahi ve. Tua ama Lai Siangtho tei pen bang kici hiam cih leh Latin Vulgate kici ve. Tu donga Catholic pawlpi sungah Latin Vulgate official Bible a a nei uh hi. Hih bek Lai Siangtho a a tatmat uh hi na. Hebrew khawng, Greek khawng hi lo, Latin Vulgate. Tua sungah hih khelhnate om hi ci a Erasmus in a gen, tuma kum 500 lai-a, tua pen tuma kum bangzah hiam khat lai-a, Alister McGrath a kici pa in ah, a min bang gen zen in na zon nop uh leh na zong leu cin. E. McGrath. Hih pa in ah Erasmus i kawkkhiat Jerome i khelhnate lakah khat pen bang hiam cih leh Ephesians a lian 5 a neu 32 hi ci ve. Ephesians a lian 5 a neu 32 ah Paul in ah Efesa a lian 5 sungah nupa thu gen ahi ve. Pasalte aw, Khazih in pawlpi a it bangin na zite uh it un. Numeite aw, pawlpi in Khazih thu a man bangin ah na pasalte uh thu mang un ci gen suksuk, gen suksuk in ah, 32 a tun teh thakhat thu a thu kawng hek ahi ve. Bang ci le, bang ci hek a le, hoih ping sim sin aw le. A mun kong gen nak le nang pen a sim ding na tavuan hi lianlian hi la. Tavuan, tavuan a yah hi ci. 32. Hih in thusim lianpi hi a. Thusim lianpi, great mystery. Khazih le pawlpi tawh kisai a gen ka hi hi. Nupa thu gen gen, nupa thu gen gen, nupa thu gen gen, pasalte thu gen, numei thu gen. Pasalte thu gen, numeite thu gen gen, gen gen gen, a tawpna thakhat thu a thu kawng hek vat in ah, a taktak a maw, thusim lianpi khat hong gen hi ing in ah, Khazih le pawlpi thu ahi ve kong gen taktak ci in ah, Khazih le pawlpi ah ngawh ahi ve, ngawh phei. Tua pen Jerome in a teina bang ci hiam cih leh great mystery. Greek kam a mysterion a kici pen, Mangten mystery ci. Ei kam in ah thusim ahih kei thuthuk, Falamte bangin thuthup ci pian nong uh in ah. In thusim mah, thusim ahih kei thuthuk. Tua pen aman mystery ci a, Latin a na tei lo in ah, sacramentum ci a na tei velval mawk hi ve aw, tua tengah lamdang ka sak. Sacrament khat hong gen hi ing ci mawk e. Tua ciangah AD 500 pan 1400, 1500 kikal Middle Ages a kici medieval period sunga Catholic doctrine khempeuh a kiformulate na sungah sacrament sagih lakah khat a hong lut lian ahi ve hi. Jerome in ah mystery na ci lo in ah, thuthuk na ci lo in ah, sacrament hi na ci mawk ahih ciangah. Tua ahih ciangah hih tengah ka picing bang nidang amau RC hin tel mahmah in cin maw, ken ka gen kangkang hangin aman tel zaw in cin. RC sungah hih sacrament te i thupina le sacrament te a muanna uh. Tua khit takte hih Holy Matrimony cih siangtho kitenna bang, kei bang tangval hi dingin RC nungak khat ngai leng, kitui sawp kei leng, kiteng thei lo ding ka hi ve. I pawlpite khat zong om hi ve. Tua dan khat maw, nidang a lawibual a nungak khat ngai in a paten pia lo ahih ciangah kitui sawp ek in ah, a mi siangtho min bang Paul hi zeza pian uh in ah, Sian Lian No nang khel ta din, mithiang Paul ci den hel zen se in ah, Thahdo pau a mi siangtho pen mi thiang ci uh hen maw. Mi thiang pawl, mi thiang pawl cin tun. Zangkong siamangpite pawlpi ah, lan lise a teng uh in siamangpite Shalom EBC ah upapi a om in ah, a zi bang mi ngete pawl, Malanate pawl tawh nupi makai a om in ah, thungen bang a inn vak kei uh in ah, nak pianthak lua. Ai a hua hun lai a a pa in ah, na kitui sawp kei le ka tanu teng thei lo ding ci. Aman deih mawk ei cia kisawp suk pah ek e maw. Kisawp suk pah ek in ah. Mi siang pawl in hong ei, pawl pian hong pawl in hong in ah. In zong a deih pen ngah takpi a ngah khit teh Zangkong len sukpih vingveng in tun Shalom EBC ah om uh in ah. Bang hang a tua sa thupi sak hiam cih leh mi khat a kha vantung a tun nading a tuate a kihel. Pasian hehpihna hong luanna hi mawk ahih ciang tua hi kei leh a innkuan sung siang lo ding. A numei hang a pasal, a pasal hang a a numei, a tate zong siang lo ding hi ngiat mawk ahih ciang a. Tua pen amau nak thupi sak mahmah, zong thupi mah kha ding hi napi in ah. A kammal pen bang hiam cih leh holy matrimony hi ve. Tua pen ei pau a la lian in siangtho kitenna. I kitenna siang siang lo zong hi kei in ah, a kammal ngiat pen RC idea ahi ve. Tua ciang kei bang ka deih pen bang hiam cih leh ei in ah, ei pawlpi in ah kipi kitenna pen sacrament ah a ngaihsun hi zenzen lo ih ciang a, kitenna, pumkhat suahna hong ci lel ding. Siangtho cih pen hel daldal nawn se lo ding. Ci ta kei leng a siangte siang lel hi vel, siang lote siang lo lel hi vel. Ai na le siangtho cih a zong siang khol lo mai thei maw. Siang i cih zong bang hi a i theih lo. Hi lel e maw. Tua hi lel ahih ciang a, thawhkik ni mateng maw ci a i comment ngeingai a thu a hang i theih loh, leivui sungah i muh dan a tuat la hi sam lo napi hangin, tua bang a ngaihsunte kammal i zat dan a, kipi kitenna pen sacrament dan a a ngaihsun mite kammal mah lai-in zang in ah, a bang hang a zang hiam cih thu ngaihsun vet lo, doctrine ngaihsun nawn lo. Tua dan a na khat peuhpeuh i hih, i sep, i bawl khempeuh pen a thu a la bang hiam cih i kan ding, i theih mahmah ding, i tel mahmah ding thupi peuhmah hi e. Bang hang hiam cih leh na pen a hi ciltel pian ding mah hi zaw ei ve maw. A hi nimnem, mi zat bangbang zang, mi nungzui daldal cih bang hi lo dingin, a hang bang, bang hang a tua ci cih pen i tel mahmah ding thupi hi. Tua ahih manin ah, hih thawhkikna tawh kisai zong, thawhkikna tawh kisai, tua khit tak ciangin ah misite thu na theih loh ding uh deih keng. Lametna nei lo, midangte dahbawl na dah loh nading un ah Khazih sungah i mu mite thu na theih loh ding uh ka deih kei hi, Paul in ci. 16na hi ve aw, a ngaih sim dih ni leuleu ah. Hoihpi, 16 sim kik ding. Thessalonica a lian masa, a lian 4, neu 16. Bang hang hiam cih leh Topa mahmah in vantung panin kikona tawh, vantung mimangpa kikona tawh, Pasian pengkul ging tawh. Bang munah le nong sim? 16 ci ka hia? 14 ding hi maw. Sia ong ci o, sia. Sia. Sia ci ken la, sia. Bang hang hiam cih leh Jesu si-in tho. Si-in ci o. Si-in. Si-in ci ken la, si-in. Bang hang hiam cih leh. Sia Mung, nong ko pau hing ci kha leh. Pu Mung no. Hoih pia man maw. Tua le guah bang cu zuaizuai kei le uma bela buak bang ci ve hang. Siam suak. Ko Tonzang ten bel Tuitumte pamate ka ci ve na. Sia Mung no in thu ngen te na ngai leu cin tua dan tam mahmah ding hi. Na ke wa, ei phutu. Sim suak ko le sawm. Bang hang hiam cih leh Jesu si-in thokik hi ci-in i up mah bangin ama sunga a ihmu khinsa mite Pasian in Jesu tawh hong tonkhawmsak ding hi ci. Pasian in Jesu tawh hong tonkhawmsak ding. I pianzia lian ding tua hi ve. Leivui pana tho phalphal ding, mit khawng nuai phalphal ding hi lo in ah. Jesu si-in thokik hi ci-a i up mah banga Topa i sung pai kik teh bang ci a, 14na ah, Pasian in ah, a ihmu khin mite Jesu tawh hong tonsak ding. Hong tonsak ding ci leh leivui lak pan hi lo in, ama omna mun pan hi ve aw. Hong ton pah uh maw, nu gel. Hong kicih tak cianga lamkal a leivui lak khawng kizawn tawmtawm ding hi lo in, amau vantung pan hong ton pah ding hi in ah. Mi khat a sih tak ciangin ah Topa omna ah vantungah tungpah, hell ah tungpah cih pen i tel mahmah ding. Tua zong i kizawh mahmah ding, zana i gen peuh sunglut cih khawng a thamang dihdih cih dan mah ta. Samsara, reincarnation, luenza cihte pawl khawng Lai Siangtho tawh kituah loh luat dan. Tua hi inah mi khat inah kha khat bek kinei ahih cianga, midang khat a lut kikin, lut kikin, lut kikin, lut kikin cih bang ahi nemnum loh dan. I sihteh vantung tung lian maw, hell tung lian maw? Hi inah vantungah a om Khazih sungah a ihmu mite, Khazih sungah cih tektek den zong bang hang hiam cih leh thu um mi peuhpeuh hi lo. Pentecost ni panin rapture tua hun kikal kiukiau sung, tun kum 2000 le pha dektak maw, kum 2000 phial pha ta ci ni, Pentecost le rapture kikal. Tua sungate hi inah, tua ma-ate bel a thawhkik hun uh Pasian deihna om leh kam khat kam nih gen ni in zong kigen hak kei in cin. Thawhkikna pen nam guk bang om ding ahi ve maw, Lai Siangtho sungah. Nam guk bang peuhmah pha ding ahi ve. Tua hi inah, hih lai-a Khazih sungah a cihte pen Pentecost le rapture kikalate hi inah, Jesu tawh hong tonkhawmsak ding hi ci ngiat. Tu laitak tua i it i ngaihte, hong nusia khinsate omzia koici hiam i theih nop leh, Jesu tawh hong tonkhawm dinga Topa kiangah a om uh hi. Topa kiangah a om uh hang a leitung pumpi uh thokik nai lo ahih cianga, thawhkikna pumpi tawh, vangliatna pumpi tawh om nai lo. Ahi hang Elijah le Mosi bang hong kilang thei uh ci leng, mel kilamdanna mualah pumpi nam khat bel a nei uh tam. Ahi hang thawhkikna pumpi bel hi nai lo cih Lai Siangtho siamte upna hi ei maw. Tua ahih maninah i mai-ah i tuah masak penpen ding pen rapture hi. Tu laitaka pawlpi hun i mai lamah i tuah masak penpen ding rapture hi inah, hih mun thumah kiciantakin kigen inah, Topa Jesu hong paikik nading limlim a kigenna thuciam lui thuciam thakah mun dangte tawh gawm ni ci lehang kigawm thei vet lo, a tuam vilvel. Vantung pana leitunga mi siangtho teng tonpih a huih lakah a nungta laite kikhel a, a sisate tua a hong ton, a hong tonpih mi siangthote khate le leitunga pumpi uh kigawm a, tua cianginah misite, Khazih sungah a ihmusate hong thokik inah, en makhelh lo inah amau nungah ei zong kikhel inah vantungah meitungah laktohna i ngah ding hi cih pen rapture i pianzia, a hun ding kithei lo. Den ciang zong hi thei, zing ciang zong hi thei, a kigen thei lo thu hi cih tuni inah gen masa nuam hi hang. Pasian deihna a om leh tua khit cianginah Daniel a lian 9 neu 24, 5, 6, 7, a diakdiakin 7 tungtawn inah a gimna lianpi hun kum 7 sung tawm khat en to inah, tua khit ciangin second coming en inah, tua khit cianginah a ban tawm khat en to in, tua kikalah thawhkiknate, thukhennate en lehang, prophecy tawh kisai a vekpi inah, a huampi inah, a chong inah i mitkha kimu thei ding inah ngaihsun ing maw. Tua ahih manin i mai-ah Pasian inah leitung a bawl cil a kipan linear view hi inah, i ci pai ci ce, vanthak leithak Jerusalem khuathak dong a tangtung dinga a gelsa lakah i tuah masak pen ding rapture hi inah, rapture khit ciang a banbanin hong pai ding. Tua rapture pen i ngaklah mahmah mah banginah a hun ding kithei lo inah, piangthak lo ta dingin zong a patauhhuai tham mah, a hun kithei lo hi cih gen nuam ing ei. Hun bang kheng zawzen inah, khavei leilum pana zungah gospel pai in khangte tawh ka tun kik ciang a, tun US a om e. Khat inah hong report inah, guai tua zai le kicing dia ci inah, US mah om sawnsawn ei, tua cipa zong a mai gual pana val zawzen ei a cih dan inah, i hun cing bek kei in val zawzen, val zawzen ei ci to mawk inah, ki-ana khia lo. Ei, thu ngen ni a. Topa, na thu ka sinna uh ka gen theih bang un gen inah, i ciang nong zawhpih man nuam ung. Ka gen thute uh tel thei inah ka nuntakpih theih nading uh, nangma sungah ka vekpi un piangthak inah, nangma nong pai ding lawpin nong pai cianginah a kigingsa a baihsa ka om ciat theih nading uh, tuni inah Topa, ka lawp mahmah uh, ka ngaklah mahmah uh rapture thu, nangma kammal Lai Siangtho sungah kipulak bangin mun thum bulphuh in hih ciang gen hi uh. Ka neih lai hunte uh zong kithuahpih in, den ciang mahmah ka sin nading thute uh zong nangman, ka siate uh hong zang inah, nangma deihna banga nong ompih, nong makaih toh, nong telsak, nong hilh ding lunggulh in, nong zawhpih nasate hangin lungdam ko in, na min phat in, Topa Jesu min suangin thute ngen ung, Topa Pasian. Amen.